Apu man blo papa blo mi, hem nao hem i tekem ol man lo aelan i kam lo ples ya lo 1950. Muvaot blo olgeta hem i disasta i bin straekem olgeta, volcano eruption. Mi bin stap wetem ol pipol long Ambrym, wetem ol olfala blong mifala bifo. I kam, kam, kam kasem taem we volkeno hem i laet. I kam kasem long 1950, volkeno i kam bigwan olgeta. Long taem ya mi, mi stap long aelan. Mi bin stap wetem ol pipol blong mi long Ambrym, ol famili. Yu lukluk i no gat grin lif. Daon gras i no gat. An ases blo faea i kam antap, ol volkeno i kam antap. Ating i kam ova long 1 fit hae o 2 fit hae. I berem ol kakae, mifala i no moa save tekem kakae. Yu lukaot kakae, yu no moa save faenem. Long taem ya mifala i trabol. Wota i no gat, bae mifala i dring long wanem? Man i mas klaemap long haos blong tekemaot ases blo volkeno blong haos blo yu i no brok. Go kasem wan taem ol olfala oli gat tingting blong bambae oli mas askem help. I no longtaem sip i kam. Ale mifala i aot long sip, mifala i kam long Ibi. Oli kam stap smol lo Ibi, disasta i bin straekem olgeta bakegen, oli aot lo we, oli kam kasem lo Muna. Den oli muv, oli kam, oli stap lo Efate, lo poen, lo Devils Point naoia oli singaot, den oli faenem ples ya. Oli askem olgeta blo mele lo ples ya. Fastaem ples ya hemi dak bus. Oli askem lo olgeta blo mele, sapos we famili i save kam mekem living lo ples ya. So oli toktok wetem ol famili blo mele wetem gavman. So gavman hemi helpem olgeta i kam kasem naoia ol man Ambrym oli liv lo ples ya. Oraet, mifala i glad lo hem, mifala i stap lo hem nao. Mifala i wokem garen. Mele mo mele ma tufala i kam wan nomo. I no longtaem politik i kam. Politik i kam blong bambae yumi stap lukaotem, yumi wantem fri nao, fridom nao, yumi stap lukaotem. Olsem yumi gat independens long 1980, ol land reverted back to the custom owners' rights. So naoia custom owners' right oli saraonem olgeta, oli gat problem long land we oli liv long hem tede. And problems lo to do wetem land antap, hemi oli liv long wan eria we i no save akomodetem olgeta evriwan. So expansion blong hem, oli nid blong expand. Samtaem populesen i smol, yu no save eksperiensem ol problem. Bat taem populesen i big olsem antap, olsem talem Fiji 50 to 100, be naoia i ova 1000 oli stap antap. I gat fulap challenges ia. Challenges to do wetem social problems. Oli go olsem illegal settling long some areas, and yusum other land blong oli save mas plantem blong mekem kakae o samting. But this time ol land i kam bak. Nao oli really fesem sam hardship long ples ia. But it's to do wetem land mainly. And of course, not land nomo, but the salt water too. But population i big. Nao oli yusum salt water be yu save resource blong hem, and i afektem village. Fastaem we ol bubu oli jes stap kam, hemia yumi go lo riva, yumi mit olsem nao ra evri samting lo riva ia nao. O solwota, sapos yumi go lo hem, yumi save go daon lo sanbij nomo, yumi daev olsem we yumi save mekem be garen i semak, yumi save aksesem ol bus i go be lo taem blo naoia, olsem se yumi tokbaot se populesen i kam bigwan. Naoia yu go yu no moa save faenem nao ra olsem bae yu stanap antap yu lukluk olsem bae nao ra hemi krol lo ston i no moa gat. Solwota yu go lo hem blo karem fis, bae i hatwok lelebet blo karem fis. Mo garen, spes i no moa naf from populesen hemi bigwan. Lo saed blo kalja blo mifala, mi no save, sapos mifala i liv lo Ambrym, ating bae mifala i holem taet kalja ia lelebet be from mifala i liv lo Efate, olsem se yumi talem se Efate hemi fulap aot aelan tu oli kam mo yumi miks pipol, yumi liv lo hem. Sam lo ol kalja we mifala i sud i sud hapen long ples ya, mifala i stap lusum. Bae kam long jeneresen blong mifala blong naoia, ating lanwis i finis long mifala ya nao. Ol smol smol pikinini blong mifala evriwan, olgeta oli no moa save lanwis. So movements we oli kam long ples ya, oli stap long bifo. Ol Apu oli akseptem olgeta blong stap long ples ya tru long Nasau Tonga ya. From oli luksave nid and laef blong olgeta i stap. Okay? That's why oli akseptem on behalf of the community ya. But living in this area antap, oli stap insaed long kastom governing system blong Mele. Hemia i stap long kasem tede, but that respect ya i stap kasem tede.